Karbi hirai lapen temon ki the parpi ka jok ki ongdung akulat ke na hogdun. Patumi porphai hini malom hanjang langso havar mate National Highway 39 ari hanjang langso weekly market lapen Dipu Road hanjang langso krong thom kachetok atowar malom ki ongdung akulat na hogdun rinti. Son si towar pialong jasemet theng piaro kaching lokpen ke bap hubajok ke dam ke bangatum pinang an katora chetong nang koklo. Adun thu tong sekot pen bangso theng pi ke ho cherap cheto ponsi kaching ton ruido an gari motor bus pendang lok hei huita chedam chebanglong rintilo. Gotham Basti National Highway 39 along car pen bike kachetong banghini adimalong amat apran kedam bang kethom ahiring tang rak pen areng kiso. Aruni phai hini arni khatkhati police station ke parlo Gotham Basti National Highway 39 atowar pialong elto car pen bike kachetong ajok bike along kachetha bang hini atum adimalong amat apran kedam lapen car along kachetha bang ke thomatum ahiring tang rak pen arenga huke so ajok tong sekot pen bokajan CHC along ponlo bonta arenga huke so ahir kang tang munak ajok Dimapur Private Hospital ansi pontu Elto car number AS03AG6845 lapen, bike number AS05Z3716 pusi pang thekpon. Tong sekot pen khatkhati police atum adimaklong anpali dunsi do anasai chepari dengpon. News text report, Karbi Anglong News Channel. Karbi kuru searching room amei KKCA ahin pen rat amei pi paduponjia phan chisik chedangpon. Nijang Karbi Anglong Kupili constituency arlo langmepi amang pathuak lamalong Karbi kuru searching room amei ahin pen rat amei pi kibi ponjia phan chisik chedangpon. Labang so amei kisik pon Karbi aron ajutang pen chorkli chophejo ke pachan ponjia phansi Karbi kuru searching room amei KKCA ahin pen non kewangji aru chekloni phai truck pen troxy arni langmepi aro pen chepatir pi ponsi langmepi amang LP school ke pathuak lamalong si kibi ponjia phan adimaklong thik ponlo. Lapen tirikam ame along akong chun bang pen pachini pon ke nonamat ke sikdang pon bom lang pusi ningje pon. Lapen Karbi kuru searching room ame KKCA tiripi akong chun bang Sri Babuti so ahin pen pherang ke theng no kaningje pon ke chengsi lang me pia havar along ke KKCA pen radame pi seng pon pola pen api krung sa ame do pon ikpo pusi pachini pon. Bangso ame along chopha ponji manpeng aluhi sarpo KAC CM Dr. Tuliram Ronghang lapen manpeng aluhi kopili MEC Pawan Kumar atuma phansi hangpon loputa pherang ke theng no pachini pon. Lapen ongdung arat RD nang pidun po pusi chuning ripon. Kheroni pen Kamsing Dera Karbi Anglong News Channel. Lang piamang LP School pathuak lablong mungke bangi aru di petroksi itu mudah KKC amai pi itu bi polji kasih itu mudah itu mudah ni kecil tenai Karbi Anglong otonomas council halang deh sar tokol kurang hang halang di fasilitas mudah CPGS mate halang di fasilitas mudah rapen halang pan bang beku fasilitas ni telo lapen tulang itu mudah kado kami dak atau do Karbi Anglong arat kedoan sarpi sarpu waktu mengkar kado kami abang so mai long itu along non ke bangi kami fai troksi kebang pensi nilai pensi nilai lo lapian nilai bangkai ladak lokal komite mate lang piamang hafal aku sunbang nilai lo nasi kado kami pan astame labang so mai long nang citong dun pet po pusi nilai pen kurang tu pajarik lo lapian nilai tu labang so mai kepas junji pat nilai tu ladak sik pon bom dang pon bom lo nasi nilai pen ke lam ti pas kadon kadon labang so mai kicing si amai lang mang lo oh labang so mai nilai tu ladak lam pi mang lo lo si kicing sila sila ni kon farmano labang so mai lang tu padu punya ya ladak nini nilai tu bi pon jiku ate dak lun sipo lun sipi lapian kadon parim ke kwait apa kutum an sabi rai kusi nilai tu mai pen tu pon ni nang litum la CM pen akaprek phan ka aluhi chu phadulang ma oh deglang niltum ni ka chenai central committee mate ke KCA long thonsing teron pongsi mai phu alang lepa tame chu kapondo la pen central committee long konchun bang sar belson tisuk grupo alang lepa tame dak kirai pasi chu lo chu kapon ilo labang so amai pen nang litum nona prangsi ka talon ponjelong nang litum akimang ko pilo oh niltum labang so ladak arat aphan niltum labang so amai kemang kon ke litum nim rokom kado ka be chorti sipiju lahai hoi
itu pacing baik pun mana kesekan cibu pun pacing itu cisik cisang pun. Monjerteron P. Hutton Bible Institute Certificate in Theology CTH Kacharli Akor Sangdeng Kapijutpon. Nilip Constituency Kaparlo Koilamati Baptist Church Pastor Sarsing Teron Lapen Monica Phangchopi Alanglitum Asopia Kleng Monjerteron P. Hutton Bible Institute NKBA Mission Manjapen Kacharli Angdeng Mesen Pen Kapijutpon. Pinpur Pondetta Hinune Koilamati Baptist Church Mondoli Labangso Mondoli ke Ikichenga Ningkan Lake 1961 Aningkan Pensi Labangso Koilamati Baptist Church Mondoli ke Eponlo. Labangso Mondoli Aphanpura Inut Injir Monjir Teron Pipen isi Project Anong Mikewan Lake Hutton Bible Institute NKBA Mission Pen isi CTH Akors Kacharli Angdeng Mesen Pen Kapijutpon. Monjerteron P. Kedam Tanganingkan Surihini Rankoraisi Pai ni Pai Crate Rock Arni Pen Isi Mesen Arnamaka Mapan Avar Saicho Endunsi Methang Mondoli Lapen Methang A Hempen Kacharli Dunjia Pan Hempen Barlo Ningkan Hini So Serem An Kadokave Arnamakam Kiklem Dunjia Pan Lun Lam Tomo Hai Hui Kacharli Angdeng Pijudun Pamilo Alangli Monjerteron P. NKBA Mission Manjapen Kadokave Mesen Pen Kacharli Angdeng Kijutlo Pusi Methanga Mondolia Tumaphan Birta nang PC Pining Kedam Arni Surihini Rankora Kethom Jang Miachikloni Phai Inkora Nerkep Arni Methanga Mondoli Keja Tumpen Pastor Pen Danglok Penang An Chepang Rumsi NKBA Mission Manja An Palidamlo Labang Sorni Monjerteron Pi Kadokave Mesen Pen Kacharli Apot Lapen Angdeng Kapi Judlong Pamia Pot Pura Certificate Mate Ke Hokalo Hai Hui Sitami Pipa Jerponlo Lapen Lapo Monjerteron Piaphan Huladak NKBA Mission Pen Kadokave Kachibidai Mate Lo Thanbang Saratum Medamatum Pen Pejur Pamisi Puthot Amithang Amondoli Koilamati Baptist Church Amondoli Pen Sitame Kedamtang Bhomkuru Arni Niphai Thom Kep Arni Sitame Monjerteron Piaphan Methang Amondoli Pen Sitame Karbia Poho Manpeng Pen Dengponsi Archo Ponthulo Lapusona porahut lapu Monjerteron Pipen Methang Ning Arlo Alam Lapen Kachoro Alam Thesetame Chepaklang Pon. Alang Lipen Kachethan Pon ke Nili Thang Kalidet Abang Lapen Biheklang Abang Apan Setame Lapuson Arnama Men Pen Aman Peng Nangki Pipona Pot Setame Mondoli ke Japon ke Theki Dingatuma Pan Choropon. Lapen Kacharli Esek Kadoka Vedor de Pope Ansetame Don Rapatuma Pan Setame Choropon Thu. Lapen Monjerteron Pipen Jasimet Kachoropon Hadak Kacharli Esek Teacher Lapen Medama Tumaphan Lapen Kacharli Rapet Students Tumaphan Setame Kachoropon Pedo Lapen Anpar Setame Non Nili Pimate Non Kacharli Bomlang Students Tumaphan Setame Mesen Pen Kacharli Long Pamedia Phan Setame Arnam Cho Ardom Piseroy Bomlo Nang Puta Chethan Pontu Lapen Non Monjerteron Pisetame Kacharli Along Kaprek Adim Kacharli Dam Thujia Phan Setame Kardom Pen Setame Nang Cherabdun Bom Thaputa Monjerteron Pipen Chuningri Pedopon Koilamati Pen M. Milik Karbi Anglong News Channel Mama kata. Kiro pipar piglo nilimen ki Monjerteron P lapen ni Mondolia men lagi Koilamati Baptist Church lapen lapu ke nili polo amen lagi Sarsing Teron lapen lapu ke nili pailo amen lagi Monica Panju lapen nili ke nadak Koilamati Baptist Church Mondolilong Pastor Kamsi Cherabdun Bo Asi nili ladak Hutton Bible Institute along Charlie Alam the asap sop chethan hansining hango Asi hadak Charlie gidam lagi 2021 August 16 sineli damlo lapen hadak gidam pen Misen pen ni hadak do long lo asi hadak do hadak ni phanan ki denga do gavi antami teachers tum tami misen pen ni phanan receive lo asi teachers tuma phana kiro paper pig lo ni phana puson over sai ki mi nang ki pipon pen apot lapen hadak do ni tum chari rapel student tum ansitami ni phanan deng pami lapen kaching ki gachethan ka do gavi ansitami misen pen alang tum nang chingki nang chethan pon pami lo lasi hadak ne ningkan hini anchari dun lo la ke CTH Angdeng Certificate of Theology asi la song deng Charlie ahot la ningkan hini ang bong nili abson si kisung si tami pinang an kisung men sido athe sponsor ka ve penapot asi hem pen tami avidet penapot si sponsor phan sung pikhangja
ahut pen ki kuson si lubang so course ki pajutun puma pu an ki matha hut sitami dudu sitami arna makang jin so pen a pot hala dani tuma teacher satum la pen jer pijir potum sitami la puson si nat ni na ni penang ching ki pidun po sponsor hwen ni phanang pi pidun lo hem pen ave pin sitami ni adaki dudu ni opson si full sponsor ka li sitami ilong penasap lo son si long pon pen ni pajudun long pam ni no si adaki do opson si ning samping athike adaki do me ma tum an sida me alang itum nang ching hon pik pik ke chugi juna son bonon tangka mahana bonon ason tena na sida me nang rapon pika asila son nang taxi monduli sor phan jasi met ke rupi kangtung athelang itum peni phan support ave plo tang ti ni ning hang sida me ni chali dunun edeji asilang itum nang support dun pena jok la pen tangka maha pen nang kirap dun la pen kardom pen kai kia pors tamina ki udun de det pen pot ni ki chari mi sen pen batang long lo mondulia sor na ki ching hong dun pik pen pot ni ki juda por un husida mela ni tu mondulia sor bang sini phana ki ching thum dun ka do ka ve tang ka maha son an tamina ki rap dun pen pot churu par pin asona galaxy adak ni han nang chile rock an sitami kidam tang Sunday ni sitami ni phan mi sen pen mondulia sor ta minang deng ponlo ni la pusona man ki long nang jia oda ve sitami alang itum arna ma phan ki matha